Tam sim no wb tuaj mus laig pem kwj ha no, wb tuaj mus xauj kauv tab sis tuaj pom ib tug npua teb, tua tau ib tug npua teb no. Loj kawg tus maum npua teb no, coj ib pab me nyuam, tab sis cov nyuam tsis tau tua, cov nyuam coob kawg, dhia liab vog los tab sis tam sim ntawd tsis maj tsis yeej li tsis tau thaij li. Yawg phais phais no na, yawg tua na. Nqa rab kis las xwb ces xaiv tej rau ces npua quaj ceev ceev ces pom co xwb ces tseem nqa rab phom loj los loov tej thiab, thiaj los tuag kwj ha no. Tsis tau tuag thiab, txog kwj ha no tseem nqa rab phom me los loov ib phom thiab. Wb los ze ces yuav sawv dhia tuaj, ces tsis txawj ua cas rov qab tua ib phom thiab thiaj tuag no. Tej zaum yeej tsuav li ntawd xwb, ho tej zaum mas yog ob peb tug, tab sis mas ib co khiav saud tsis paub cov maum loj na. Ub, tab tom muaj mis, cov mis no mas qab xwb. Pab me nyuam mas khiav liab vog tab sis me zog lawm ces phom loj xwb ces tsis txais tsis tua li. Khuv xim. Yog ntes no ntshe twb laib lawm cov me tus puav thiab tab sis tsis kav ntes li. Ub, cov kav ntes, ua mas ua ib dhia rais los ua ib xav tias ib ncov loj dhia ua ke los hab no, nab ntsia cas ib co me me txaij vog xwb ces. Koj kom tua me tua ib teg ces hais tsis lwj tas li ze npaum ntawd. No twb tsis loo hais li lam loo, poob peev tshaj plaws. Txwv nkim muaj txwv. Ua yus mas mam mas ua tau ces nyuaj ntag ho. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab wb tseem muab npaj phais no seb es nam tsev. Ntshe wb yuav kawg maub xwb, ces tsis tham zov kauv li lawm. Wb tuaj zov txiv huab nyab no muaj ob tsob txiv huab nyab, tab sis mas ib tsob tsis tau siav pes tsawg, tshuav ib tsob siav xwb, kauv khawm kawg tab sis wb tua tau npua no ces tiam wb yuav rov qab lawm. Tus npua no, npua laus thiab tawv kawg os. Los yog twm npua loj loj mas yom, txaus xya yim leej ev mas ub yug. Tus no yog ib tug maum xwb tab sis loj kawg thiab os. Xiam rau qhov muaj ntsis yuag xwb tseem coj me nyuam me. Xyov wb tseem yuav ev li cas thiab ub, wb ob leeg xwb. Thaum uas yuav tuag tsis tuag ntag na yom. Khuv xim kawg yom. Ib chim tso. Tawv kawg yom. Ev kom tag. Ub, siab npua teb no mas ntxim qab tshaj plaws. Rau plab tos thiab. Cov ntshav mas ntau tiag tiag, tsis cov aub tuaj noj ntshav. Ntshav npua teb no, ntshav tuaj rau hauv nrog cev. Ntshav liaj ib ntshav tsis doog yom. Kaus lawm nrad mam li hlais kiag. Ui, mam rau tes lawm. Zoo tag zoo li qub yom npua no. Tej rau zoo hab cas cus zog tuaj, tib tsa taub hau tuaj. Nyob qhov siab ntawd kuv ntshai npua teb no. Zoo nkaus yuav khiav tid los ze zog no mas tib loo tuaj, ntshai tsam tsis sab sawv tsees nrawm nroos tuaj xwb na. Ub, kaus ntse ho. Kaus ntse tab sis mas maum me xwb. Ib ntsis cov nyuam rov qab los nrhiav. Tab ntshe hnyav xwb. Nas coob ib hab yom. Puag ta sij hnov ua kig ua kuaj saum ntoo hab na, ntshe nas maum kawv hab puag nram ib tuaj na.